Pnawn da, a croeso i'r oedfa braw yma. Mae'n braf cael croesawu Meirion i'r pwlpid unwaith eto heno, ac yn dymuno bendith Duw arnoch chi Meirion wrth arwen ni yn yr oedfa. Aroswch i gael paned ar y diwedd, ac yna mae'r coeddiadau wedi bod ar y sgrin. Edrych gael nhw'n iawn ar dydd Mawrth, gwrgweddi fan hyn. Fel arfer, ac yna nos Iau, bydd Wyn wrth i trafod ymynau ar Zoom, a clybiau eto di Gwener fel arfer. Ac yna di Sadwrn nesaf, mae yna daith gerdded. Mae Lois yn arwen merched ar daith gerdded, a cyfle i weddio a mwynhau cwmni eich gilydd. Ac yna Sul nesaf, tro ni i'w helpu yn y Tabernacle. Felly, os chi eisiau helpu, ewch i weld Lynn ar y diwedd. A hefyd, fel ni wedi gwneud o blaen, mae yna gartre gofal yn Heol Don, ac bydd yna grŵp yn mynd i ganu yn y cartre. Wedyn, Dydd Sadwrn canlynol wedyn 5:20, bydd brecwast dynion, 9 gloch yn yr Hollybush. Mae Emmanuel, Eglwys Emmanuel yn diolch am y nwyddau. Wnaethon ni gasglu ar gyfer y banc bwyd. Ac yna chi'n gweld mae manylion, wel, oedd manylion ar y sgrin, ar gyfer casgliad y mis, sef gwaith Lydia Adams yn Slovenia. Dydd Sadwrn nesaf, cyfarfod sefydlu Nathan Monday yn yr Heath, Eglwys yr Heath am 1 gloch Dydd Sadwrn nesaf. A mae'n Sul ola Zara gyda ni. So Zara, as we've enjoyed your company over the last, 4.5 months, it's been a pleasure to have you with us on Sundays. And I know you're not going too far, so stay in touch and we'll remember you in our prayers as a church. Rydych chi ni weddio gyda'n gilydd. Diolch i ti o arglwydd am yr oedfa yma nawr, a cyfle i ddod i gyfarfod gyda ti, ac ni yn gwybod o'n abod yn hunain, dyn ni ddim yn ddigon da, ac eto ni yn diolch bod na un sydd yn ddigon da. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist, diolch am ei fywyd diolch bod ei fywyd e'n bir ac yn berffaith, a dy fod ti yn fodlon ynddo fe, a wrth i ni gredu ynddo fe trwy ffydd, ein bod ni hefyd yn fodlon, dy fod ti'n edrych arno ni ac yn galw ni'n blant. Ni yn diolch i ti am Iesu Grist. Diolch bod yn unigryw. A ni'n gwybod nad oes ddim unrhyw ffordd arall ata ti, ond trwyddo fe. Ni'n diolch i ti felly, fel o'n i yn clywed bore yma, bod gyda ni un sydd wedi esgyn, un sydd yn rheoli dros bob peth. Ac ni'n gweddio felly, bydde ni wir yn gallu dweud efo ti yn arglwydd hefyd ar ein bywydau ni, a pob rhan o'n bywydau ni. Ac bydde beth ni'n clywed yma hyn o nawr yn effeithio ar y ffordd i ni'n meddwl, y ffordd i ni yn teimlo tuag ata ti, y ffordd i ni'n ymwneud â pobl eraill. Pob munud sydd yn blaen i'r wythnos yma, byddwn ni am fyw o dan darglwyddiaeth ti, a byw i dy blesio di ac i ddiolch i ti am dy ras tuag ato ni. Fe bendithio ni nawr, a ni'n gofyn ar i ti roed ysbryd, fe bod ni'n deall dair di'n well, fe bod ni'n cael gras i fyddhau a gogonedda. Enw Iesu Grist, yn beth ni'n gweddio yn y pentre yma nawr, yn y ddinas yma, a trwy Gymru i gyd, a trwy'r byd, ni'n gweddio bydde mwy a mwy yn dod a plygu iddo fe. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu am ffyddlondeb Duw. 23 yn Grym Mawl 2. Ffyddlon 1, di-gyfnewid. Oesol 1, ti yw craig fy hedd. Arna ti rwy'n dibynnu, galwaf arna ti, drachefn a thrachefn. Fe ganon ni hwn trwyddo dwywaith, ac wedyn ni aroswch ar y trad i weddi fer, a wedyn ni ewn ni mlaen i ganu heb fi'n dweud yn byd, clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw 8 yn yr atodiad. O'n i'n dechrau gyda ffyddlon 1 ar eich trad. Ffyddlon 1, di
Mae fraint heno o gael sefyll yn dy bresenoldeb o arglwydd a chydnabod dy ffyddlondeb. Dy ffyddlondeb i ni ym mhob achlysur, dy ffyddlondeb fel creawdwr, dy ffyddlondeb fel cynhaliwr, dy ffyddlondeb fel iachawdwr. I ni'n diolch i ti fod dy ffyddlondeb di yn dragwyddol ac i ni'n diolch am gadernid a nerth y ffyddlondeb hwnnw a ddangosaist yn danfon dy fab, yr arglwydd Iesu Grist i'n byd ni. Ffyddlondeb dy gariad, ffyddlondeb dy gyfamod yn Iesu Grist, hwn sydd yn dal ni yn dyn ym mhob sefyllfa, ac wrth i ni brofi dy ffyddlondeb di heno eto, cynorthwya ni i dy foli di, i dy addoli di, ac i rhoi i ti y clod, yr anrydedd sy'n perthyn i ti, Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Wel, ni'n troi at gair Duw yn llyfr Effesiaid 2, ac wedyn byddwn ni'n troi i Colosied 3. Colosied y drydydd benod. Colosied 2. Y teitl yw O farwolaeth i fywyd. Bu adeg pan oedd eich chwythau yn feirw yn eich camweddau a'ch pechodau. Yr oeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn i fuddod i dywysog galluoedd yr awyr, a'r ysbryd sydd yn awr ar waith yn yr rhai sy'n anifydd i Dduw. Ymhlith y rai hynny, yr oeddem ninnau i gyd unwaith, yn byw yn ôl ein chwantau dynol ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau. Yr oeddem wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Ond,
gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drigaredd, a chan fod ei gariad tuag ato mor fawr, fe'n gwnaeth ni yr oedd yn feirw yn ein camweddau, yn fyw gyda Christ, trwy ras yr ydych wedi ei chachub. Yng Nghrist Iesu, fe'n cyfododd gydag ef, a'n gosod i eistedd gydag ef yn y nifolion leoedd, mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod gyfoeth difesur a'i ras trwy ei dirioneb i ni yng Nghrist Iesu. Trwy ras yr ydych wedi ei chachub trwy ffydd. Nid o'i'ch gwaith chwi yw hyn, rodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, ac felly ni all neb ymffrostio. Oherwydd ei waith ef ydym wedi ein creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Bywyd y mae Duw wedi ei drefnu i ni o'r dechrau. Wedyn, y Colosied, dim ond y 4 adnod gyntaf o'r 3 adnod. Felly, os cyfodwyd chwi gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle y mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod, nid ar y pethau sydd ar y ddeiar. Oherwydd, buwch farw, ac y mae eich bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn niw. Pan amlygir Christ eich bywyd chwi, yna fe gewch chwythau eich amlygu gydag ef mewn gogoniant. Amen. O'n i'n dod i ganu clod i enw Iesu. Yn Cynaion Ffydd mae hwn, wedyn ni os yna Cynaion Ffydd, chi bydd rhaid chi edrych ar y sgrin. Fe godwn ni i ganu.
Wel, yn yr enw mawr ac yn yr enw digonol, i ni'n cael dod at yr arglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti o arglwydd ein Duw am y fraint o gael plygu glin a chyffesu heno eto. Mae Iesu Grist yw yr arglwydd. A diolch trwy ffydd y gallwn ddweud Iesu Grist yw fy arglwydd am Duw. I ni'n diolch o arglwydd fod cyffes bersonol fel yma'n bosib oherwydd yr wyt ti wedi gweithio arnom ni. I ni wedi cael gweld heno bod ni wedi dod o le tywyll iawn pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Roes di'n oleuni nefol. I ni'n diolch bod y goleuni hwnnw wedi dod trwy'r gair, trwy'r ysbryd i gyffwrdd a'n meddyliau ni, yn calonnau, yn serchiadau ni. Ac o ni'n gwyddio y bydd yn dymuniadau ni yn fwy, yn redeg tuag at arglwydd y gogoniant, arglwydd bywyd, arglwydd hedd tangnefedd, yn wir arglwydd popeth. I ni'n gwyddio y byddwn ni yn mwynhau bod o dan arglwyddiaeth Iesu Grist. Byddwn ni ddim yn gweld dim byd sy'n rhoi llyffethau i ni, dim byd sy'n yn dal ni yn ôl, dim byd sydd yn sbwylio, ond cael popeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Daeth popeth yn eiddo i ni, ynddo fe. O, i ni'n diolch i ti. Ein bod ni fel i ni wedi canu heno yn rai cyfoethog, cyfoeth dy ras, perl dy ras, yn Iesu Grist, yn meddiant ni. O arglwydd i ni'n gweddio y bydd mwy a mwy, hyd yn oed yma heno. Os nad ydyn nhw wedi cyffesu a phroffesu, bydden nhw'n gwneud hynny, hyd yn oed heno. Ac y bydd llawenydd penna y nefoedd yn dod yn lawenydd personol iddyn nhw. I ni yn gweddio o arglwydd am dan yn gilydd heno, i ti'n adnabod ni yn well nag i ni'n nabod yn hunain, ac yn sicr yn well nag i ni'n meddwl bod ni'n nabod yn gilydd. Mae yna bethau sydd yn pwyso o arglwydd weithiau pwyso ar y meddwl. Weithiau yn pwyso llythrenol i rai ar y corff. Y corff yma ddim yn gweithio fel y oedd e unwaith. Ac i ni'n gweddio o arglwydd y bydd i di yn lleddfu pob peth sydd yn pwyso arno ni. Ac y bydd i di'n rhoi cymorth dy ras i ni. I ni'n diolch am yr apostol yn gallu cyffesu pan fod pethau'n dod i bwyso ar feddwl ac fel draenen hyd yn oed yn ieslys bod e wedi profi digonolrwydd gras yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n gweddio heno y bydd y gras hwnnw yn cynnal ac yn nerthu pob un. I ni'n gweddio yn benodol yn y cyfnod yma dros rai o'r bobl ifanc sydd yn gwynebu arholiadau. I ni'n gweddio byddwn ni'n rhoi tangnefedd a heddwch iddyn nhw. Bydden nhw yn cael eu cadw o arglwydd rhag panic a rhag ofn hyd yn oed. Bydden nhw yn profi dy nerth a dy gymorth di. Bydden ni'n dwyn i'r cof y pethau maen nhw wedi bod yn dysgu ac yn ailadrodd fel betai yn ei meddyliau. Ac bydden nhw'n cael cymorth felly ac yn gallu profi fod Iesu yn agos, yn agosach na chyfaill, yn agosach na aelod arall o'r teulu yn yr arholiadau sydd yn ei gwynebu nhw. I ni'n gweddio hefyd y bydden nhw rai sydd yn gwynebu arholiadau fydd yn penderfynu y dyfodol, mynd o gartre neu aros gartre, beth bynnag fydd y dewis. I ni'n gweddio eto bydden nhw'n profi dyfod ti yn arweinydd, dyfod ti o arglwydd wedi mynd o'i blaen ac fel i ni wedi darllen heno, rwy ti wedi trefnu gweithredoedd da ar ein cyfer ni. I ni'n gweddio am rhaini sydd mewn swydd ar hyn o bryd, fydd yn mynd yn ôl fori i swyddfa neu gweithio gartre hyd yn oed. I ni'n gweddio bydden nhw'n profi yn y lle gwaith
dy fod ti yn ddew agos. I ni'n meddwl am reina sydd, y rhai hynny sydd yn meddwl am newid gwaith neu yn chwilio am waith. I ni'n gwyddio eto y byddi di yn tywys nhw i'r fan ac i'r lle ac at y bobl ac at y cwmni iawn. I ni'n diolch i ti o arglwydd bod ni'n gallu cyflwyno Zara i ti. I ni wedi diolch am ei chymdeithas i. We thank you, Lord, for Zara's fellowship and pray that what she has heard, what she has seen, and what she has known will enrich her life, and that as she goes to Kent, that she will know that you have gone before her, and there will be a new church, new Christian friends, and in the new working situation, she'll know your love and care. Bydd yn agos ati o arglwydd yw ein gweddi. Bydd gyda ni nawr yn y gair o arglwydd, ac bydd y gair yna heno yn cyfoethogi eto yn profiad ni, ac bydd wedi gyda ni o arglwydd fel eglwys, wrth i ni glywed y bore yma am darglwyddiaeth di a dy frenhiniaeth di. Bydd ydi'n arwain yr eglwys ynglŷn ag adeilad, yn arwain yr eglwys o arglwydd yn ei gweinidogaethau yn ystod yr wythnos. Bydd ydi'n defnyddio ni fel halen yn y gymdeithas lle rwy ti wedi ein gosod ni. Ac bydd ydi'n drigarog yn wir uwchlaw pob peth. Bydd yn drigarog wrth i fi bechadur yn enw Iesu Grist. Amen. 3-4-6 yn y llyfr y minnau. Yn yn atgoffa ni bod y dydd yma ddim wedi dod i ben. Hwn yw y sanctaidd dydd. 3-4-6? Na, pryd y 3-4-7. Yr un thema. Hwn ydy'r dydd y cododd Crist gan ddryllio pyrth y bedd. Ac yn y bedwaredd bennill i ni'n cael yn atgoffa o'r thema Sul diwetha a'r sul yma, esgynnodd mewn gogoniant llawn, goruwch y nefoedd fri, ac yno mai ar sail ei iawn yn eiriol drosom ni. 3-4-7. Wel, os oeddech chi yn yr oedfa bore yma, chi'n cofio canu y cwpled bach yma. Pan fwy'n rhyfeddu un peth, wel, peth arall daw i'm ran. Ac mae'r bywyd Cristnogol yn wir, mae'r efengil, mae person Iesu Grist fel na'n diwedd. Chi'n pwysleisio un peth, ac wedyn i chi'n meddwl, a mae hwnna'n wir hefyd. A hwnna, i chi'n gweld nid jyst un mynydd, ond i chi'n gweld fod yna fynyddoedd yma. A dyma
gobeithio ni'n gwneud heno. Fe welson ni bore yma eto ryfeddod. Esgyniad Iesu Grist. Yn ei esgyniad, mae e'n cael ei ddyrchafu. A pen llanw'r cyfan yw bod e'n eistedd. Eistedd mewn bodlonrwydd, fod y gwaith mawr a ddath ei wneud wedi ei gyflawni. Bod y cyfan o'r iachawdwriaeth yn nawr yn eiddo iddo fe, ac mae'n mynd yn ôl, yn esgyn yn ôl at y tad. A'r tad yn tradyrchafu Iesu Grist. Ac yr eistedd yma, mae e'n eistedd fel petai yn hedd, nid eisteddfod, ond hedd y nefoedd. Ac wrth gwrs, mae yna ganlyniadau. Mae yna ganlyniadau, mae yna rhyfeddodau eraill yn perthyn i'r esgyniad a'r dyrchafu a'r eistedd yma. Diwn roedd, yr wythnos nesaf, gewn ni weld un o bethau mawr, un o ganlyniadau mawr y dyrchafu a'r eistedd yma yw fod Crist yn danfon yr ysbryd glân. Fe ddaw dydd y Pentecost. Ac mae dydd y Pentecost yn ei hunan yn dechrau lledaeniad yr Efengil i bob man yn y byd. Dechrau yn Jerusalem, wedyn i Judea, wedyn i Samaria, hyd eithaf y ddeiar. A mae hwnnw i gyd yn gallu digwydd oherwydd i fod ar ei orsedd yn y nef. Ac wedyn ni'n cael gweld yn nyfodiad yr ysbryd glân. Mae'r eglwys yn cael ei donio. Mae'r ysbryd glân yn donio'r eglwys gyda efengylwyr, gyda apostolion i barhau'r gwaith ac gweinidogion, rai sydd yn llyfurio yn y gair, a nifer fawr o bethau eraill. Bendithion lu. Ac wedyn ni wrth gwrs yn y nef, dyw Crist ddim yn eistedd yn segur. Mae e'n dal i weithio. Mae e'n dal i weinidogaethu dros i bobl. Mae gweinidogaeth y ddeiar wedi dod i ben, ond nawr mae gweinidogaeth y nef fel petai yn dechrau, fel wnaeth weddio dros i ddisgyblion ar y ddeiar. Mae e'n parhau. Felly, i ni'n mynd i edrych, diw ei mynd, pethefnos i heddi, ar yr eiriolaeth cyson parhaol Iesu Grist. Ac wedyn, dim ond i gloi'r gyfres bach yma, i ni'n mynd i edrych ar geiriau yr angylion, wir Galilea, pam rydych yn sefyll yn edrych tua'r nef, dyma'r addewid, bydd yr Iesu hwn, sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrthych i'r nef, yn dod, yn yr un modd, ac y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Fe fyddwn ni'n gallu canu, welen dyfod, ar y cwmwl, bydd Iesu Grist yn dod eto. Ond cyn bod ni'n cyrraedd yna, beth dwi eisiau pwysleisio heno ydy hyn. Ac mae yn ryfeddod mawr. Nid yn unig mae'r arglwydd Iesu wedi i gyfodi ac wedi dyrchafu ac yn eistedd yn y nef, ond mae Paul yn ysgrifennu at Cristnogion, Ephesus, Colosia, y Philippiaid, y Thessaloniaid, ac yn dweud wrthyn nhw, mai yn y patch bach daearyddol yma i chi, dinas Ephesus, Corinth, Thessalonica, a'r llefydd yma rwy wedi i enwi, yn ysbrydol i chi yn eistedd gydag ef yn y nefolion leoedd. Nid dim ond edrych ymlaen i fod yn y nef, ond yn awr o ran eich ysbryd, o ran eich prif dymuniad, o ran eich galwad fel Cristion, i chi eisoes yn y nef. Meddyliwch chi am yr hyn sy'n cael ei ddweud yn destun i ni heno, Ephesiaid 2:6. Yng Nghrist Iesu, fe'n cyfododd gydag ef, a'n gosod i eistedd gydag ef yn y nefolion leoedd. O'n i'n sôn y bore yma
am yr eistedd sy'n digwydd yn yr Eisteddfod. Mae'r bardd, mae'r llenor, a'r bardd arall ar ddydd Iau oedd e, di Gwener. Maen nhw'n eistedd. Meddyliwch chi petai nhw'n cael yr hawl i ddweud, ei, dech lan da fi. Chi'n perthyn i fi? Chi yn y teulu? Chi wedi bod yn rhan o bopeth i fi'n cynrychioli. A felly, chi'n gweld y bardd, chi'n gweld i wraig, chi'n gweld i blant, beth bynnag fi oedran chi'n gweld yr wyrion yn mynd, a mae Mrs Jones yn gweud, mae'n byw dros nesaf i fi come in hefyd. Wel, okay, dyw e ddim yn digwydd, fe'n banic llwyr. Gallwch chi weld gwyneb yr orsedd, bod ni gyd yn cael mynd. Dyma beth mae'r adnod yma'n dweud. Mae yna deitl arall i Iesu Grist yn does yn yr ysgrythyr, capten. Capten yr iachawdwriaeth. Ond betai chi'n dweud wrth capten yr tîm rygbi neu tîm pêl-droed chi, mae yna gêm yn yr Eidal, mae yna gêm yn Ffrainc, mae yna gêm yn y Swister. Ond dim yna capten i ni'n ddanfon. Dim yna capten sy'n cael mynd. Wel, chi'n gwybod beth nid fel yna, mae'n digwydd. Mae'r tîm yn cael mynd. Ac wrth gwrs mae'r subs yn cael mynd. A mae'r coach yn cael mynd. A mae'r dyn sy'n cael y botel yn gwrs fe'n cael mynd ar tywel. Mae e'n cael mynd. Dyma'r darlun sydd yn y fan hyn. I ni'n gyd etifeddion a Christ. Mae e wedi etifeddu bywyd tragwyddol. Mae e wedi ddyrchafu. Mae e'n eistedd. Ac i ni yn cael yn bendithio gydag ef. Yn yr Effesiaid, adlais yw yn testyn i heno, bod chi'n cael eistedd, chi'n cael wedi'r gosod yn y nefolion leoedd. Adlais yw hynny o'r hyn, fel rwy wedi dweud, sydd wedi digwydd i Iesu Grist, penod 1, bendigedig fydd y Duw y Thad ein harglwydd Iesu Grist, mae wedi'n bendithio ni yng Nghrist, yn bendithio ni yng Nghrist, a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo? O'n plaid ni. Mae Iesu Grist mewn lle dyrchafedig, le mae grym a nerth a gogoniant Duw, ond fe berthyn y grym a nerth a'r gogoniant hwnnw nawr i ni. Mae chi'n edrych yn y gwydr yn y bore, a chi siŵr fod yn dweud, doesn't look so good. As it used to, perhaps. Dyw e ddim cystal. Ond wedyn ni ewch i gwydr gair Duw. How good can it get? Pa mor dda yw pethau arno ni? A falle bod chi'n edrych weithiau, a chi'n mynd i codio'ch gwely hyd yn oed. Ewch â'ch Beibl mor agos i'r gwely allwch chi. A chi'n darllen y gair, a chi'n meddwl, wel, y sefyllfa daearol, y sefyllfa corfforol, a weithiau'r sefyllfa meddyliol yw hyn, ar i lawr. Sut rwy'n mynd i godi'n hun? Ddim falle o'r gwely, ond codi fy meddwl, codi fy ysbryd, codi y dyn a'r menyw oedd i mewn. Wel, i chi'n darllen y pethau yma. Y grym, y nerth a'r gallu. I chi yn y nefolion leoedd, ymhell i'w chlaw, pob tywysogaeth, ac awdurdod, a gallu, ac arglwyddiaeth, phob teitl a gair, nid yn unig yn yr oes bresennol, ond yn yr oes sy'n ei ddod. Beth mae'r Beibl yn dweud fod y capten a'r tîm yn un. Mae yna swyddogaeth arbennig, mae yna deitl arbennig wrth gwrs gan y capten, a dyn ni ddim yn cael y teitl a'r swyddogaeth yna, ond mae e'n safle ni yn saff ac yn sicr. Meddyliwch fel mae'n cael ei roi i'r eglwys yng Nghalossia. Cyfodwyd chwi gyda Christ. Nid digwyddiad dim ond i unigolyn oedd hwn. Wrth gwrs, eto, fe yw'r capten at gyfodedig, dyrchafedig. Ond, gesoch chi'ch cyfodi hefyd. Felly ceisiwch y pethau sydd uchod lle mae Crist yn eistedd ar ddehailaw Duw. Rowch eich bryd ar y pethau sydd uchod, nid ar y pethau sydd ar y ddeiar, oherwydd buoch farw. Ond yn awr y mae eich bywyd wedi ei guddio
gyda Christ yn niw. Pan amlygu'r Christ eich bywyd chi, fe gewch chwythau eich amlygu, sylwch eto, gydag ef. Pan bydd e'n dod, bydd na bobl yn dweud, dwi ddim wrth ei hunan. Mae e'n dod gyda'r aneirif lu y mae wedi marw drostyn nhw, ac maen nhw yn yr un gogoniant nawr a fe. Wel, dyna le ni. I ni yn y nifolion leoedd. I ni wedi cael yn dyrchafu yn ysbrydol. Mae yna gan poblogaidd yn does. Dwi'n yn gwybod beth yn union mae'r gan amdano ac am bwy. Falle bod yna rhywbeth islais ysbrydol, ond dyrchefur fi. Wel, mae yn wir bod pob Cristion wedi cael ei ddyrchafu. Felly mae yna ddau beth, dwi am bwysleisio hyn o, ddau beth dwi eisiau ni ystyried. A'r peth cyntaf yw yn safle ni, a statws, safle a statws yng Nghrist. Ac wedyn yn ail, yn sicrwydd ni, yn sicrwydd yng Nghrist. Yn gyntaf yn safle. Mae'r safle a statws yn beth pwysig yn cymdeithas ni yn diwedd. Safle eich tîm yn y gyngrair, rygbi neu pêl-droed neu rhywbeth arall. Safle eich ysgol chi, os ych chi'n poeni am y pethau yma, yn y table PISA. Le i ni yn y safle yma. Safle a statws weithiau yn dod i ni o ran oedran, parch oed, cyfoeth, tlodi. Dod yn gyntaf, ail neu'n drydydd yn gyrru cerbyd uchelgais a chystadleuaeth. Ond wrth gwrs, ar gyfrif gallu neu ymdrech a theilyngdod dynol mae'r cyfan i fi di enwi yn y fan yna. Adnoddau doniol, naturiol, yw'r pwyslais sy'n rhoi statws i ni. Ond, yn y fan hyn, mae Paul yn sôn am statws a safle oherwydd gwyrth rhyfeddol sydd wedi cymryd lle yn eich bywyd chi. Oherwydd, beth mae Paul yn tanlinellu yn Effesied, yr ail benod a'r 10 adnod yna, yw yn statws naturiol ni. Yn statws naturiol ni, pawb yn ddiwahân, mae popeth yn yr adnodau ni wedi cyfrannu at tywyllwch. Medde'r ymynydd, carchar, tywyll, di. Na beth i ni ynddo. I ni mewn carchar, i ni wedi cael ein caethiwo gan tywyllwch ein sefyllfa ni. Peth cyntaf mae'n dweud yw, i chi'n farw. Yn ysbrydol, i chi'n farw. Allwch chi fod yn fyw ac yn effro, yn naturiol i bob peth. Ond yn ysbrydol, fel hyn i ni gyd, pan ni'n dod i'r byd, i ni'n farw yn ysbrydol. Dim nerth na bywyd, medde'r ymynydd, ond yn gorwedd yn y bedd. I ni mewn bedd ysbrydol. Ac wedyn ni trychineb y sefyllfa yw, wrth gwrs, fod camweddau. Mae yna gamwedd yn omni. Mae yno ni naturiol. Sym eisiau chi brynu fe, sym eisiau chi lyncu fe, mae yno chi, mae yn eich system chi. Camwedd. Ystyr camwedd, wrth gwrs, yw croesi llinell. O'n i'n mynd weithiau i parc Llanelli, Parc Howard yn Llanelli, ac oedd na arwydd na, do not step, neu do not walk on the grass. Oedd na man eraill ydych chi fod, ond y gwair oedd wedi cael ei dorri'n dda, oedd yn denu, do not walk, o beth ydych chi'n neud? Chi'n neidio dros y ffens fach a cerdded, chi'n mynd dros y marc, chi'n mynd dros y ffens, mae'r ffens yna i ddiogelu'r gwair yma, ond na, i'r chi'n naturiol eisiau trespasu, yna beth yw camwedd, trespas yw e. Mae Duw wedi rhoi cyfraith glân a sanctaidd i ni, i gadw ni'n saff, dyna beth yw pwrpas y gyfraith, i gadw ni'n ddiogel mewn perthynas ag ef, ond i ni'n torri, i ni'n camweddu, i ni'n trespasu, i ni'n torri cyfraith Duw, i ni'n croesi'r llinell. Wedyn ni pechod. Wel, beth yw pechod? Wel, ystyr y gair pechod yw colli'r marc. Mae Duw wedi rhoi marc, mae safon gyda Duw, cyfiawn, glân, sanctaidd, a chi'n anelu at y safon yna, a chi'n mynd i syrthio'n fyr.
chi'n syrthio'n fyr o ogoniant Duw pob tro. Ac wedyn ni, mae yna gaethiwed i allu tywysog y byd hwn. Nawr, mae rai pobl yn ffindo hwn yn anodd iawn i gredu, ond mae yna rhywun arall yn y byd yma. Mae yna person arall anweledig, mae'r Beibl yn ei alw fe'n ddiafol, tywysog y byd hwn. A mae e'n denu. Felly nid yn unig yn cnawd a'n natur ni, ond mae yna ddiafol, cnawd a mae yna fyd. Ac mae'r byd yma, dymuniadau yn hwyrau, y cnawd a'r byd. Mae e gyd yn gweithio yn ein herbyn ni, ac yn ein tynnu ni i lawr, i gadw ni yn y bedd ac yn y fynwent ysbrydol yma. A mae yna ddedfryd damniol drosto ni, i ni dan digofaint Duw. Mae yna gwmwl fel petai dros yn bywydau ni, a mae'r cwmwl yna yn dywyllwch i gyd. Barn a digofaint Duw. Mae'r Duw sanctaidd yn erbyn pechod ac yn barnu pechod. A dyma'n statws a'n safle anobeithiol naturiol ni. A ryfeddol mawr yr Efengil yw, mae yna un. Mae yna un yn unig all newid y statws a'r sefyllfa yna. A'i enw yw Iesu Grist. Ond, a dyma'r ond fawr yn y benod yma, yr ail benod o Effesiaid, ond mae Duw, eithir Duw, mae Duw yn gallu newid y cyfan, a wedi newid y cyfan yn ei fab Iesu Grist. Ddath e lawr i fyd pechadurus. Fe ddath e lawr i'r fynwent yma fel petai, i'r carchar tywyll di yma. Fe ddath e i lawr. Mae e'n ymostwng i ddod. A'i feddwl, a'i fryd, a'i ddymuniad yw'n codi ni o'r fynwent, i godi ni o fedd yn pechod ni. Ac yn ei groes, ac yn ei atgyfodiad, ac yn ei esgyniad a'i ddyrchafiad, mae e'n codi. Mae e'n codi ni eto yn fyw. Cyfoeth, sylwch eto ar y restr o fendithion sy'n trawsnewid ein statws a'n safle ni. Cyfoeth a'i drigaredd. Cariad, chi'n sylwi y gair, môr fawr. I ni'n fyw gyda Christ, gras a chibol, ac wedyn ni'r darluniau cyd eistedd gyda Christ yn efolion leoedd. Cyfoeth difesur, tiriondeb, caredigrwydd. Wel, mae'n mynd ymlaen yn dweud, fel rhyw ton ar ôl ton o fendith yn yn bywyd ni, a greadigaeth newydd. Ac dyma ffrwyth, felly y groes, a'r atgyfodiad, ond trwy'r esgyniad a'r dyrchafiad a'r eistedd tragwyddol, mae Iesu Grist yn tywall trwy'r ysbryd glân, bendith y bywyd newydd arno ni. Ac i ni'n cael yn dyrchafu gyda gef, cyd-eistedd gyda gef. Ac ar ddiwedd amser, byddwn ni, y rai sydd wedi mynd i'r nef, yn cael dod eto gyda gef, fydd e'n casglu ni gyd at yn gilydd. Gofynnwyd unwaith i'r Cristion o Gernyw, Billy Bray, who are you? Pwy ti? Mae Billy Bray yn gallu ateb yn syth, I be the child of the king. I be the child of the king. A pan mae bobl yn gofyn i chi, mae'n bwysig yn cilchoedd ni'n, di chi pwy i chi, o le chi'n dod? Wel, yr ateb ysbrydol yw rwy'n blentyn, rwy'n fab, rwy'n ferch, i'r brenin yma. Rwy'n perthyn iddo fe. Ac bod chi ddim yn gweld rwy'n eistedd yn awr gyda gef. Dyma'r peth mwyaf gwerthfawr yn y mywyd i. Dyma'r trysor mwyaf sydd gyda fi, bod fi'n cael cyd-eistedd yn statws a'n sefyllfa yn awr yw bod yn efolion leoedd yn gyda Iesu Grist. Does dim un peth all newid y statws na'r sefyllfa hynny. I chi'n gwybod bod y statws a'ch sefyllfa chi yn newid yn y byd yma, i chi mewn lle gwaith. Ac wedyn ni, mae'r ymddeoliad yn dod. Ac mae'r statws a'ch
sefyllfa chi a weithiau, sefyllfa ariannol chi, mae hwnna'n newid. Neu, mi wedi sôn mwy nag unwaith heno, eich iechyd chi, neu sefyllfa'r teulu, neu 100,000 o bethau eraill, yn gallu newid statws a sefyllfa, ond os dim byd, ni a llangau nac einioes, medde'r apostol, uchder, dyfnder, dim byd newid yn statws ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dim un amgylchiad, dim un teimlad yn mynd i ddisodli yn undeb ni a Christ dyrchafedig yn efoedd. Felly statws a sefyllfa. Yn ail, yn sicrwydd ni yng Christ. Meddyliwch am y geiriau yma, i ni wedi darllen yn Colosied, y mae eich bywyd wedi ei guddio gyda Christ yn niw. Mae Christ yn niw yn y nef. Mae wedi dyrchafu, mae yn y nef, ar yr orsedd. Ond mae'ch bywyd chi wedi guddio yn y fan yna. Ar ôl atgoffa nhw fod Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw, y lle mwyaf saff a sicr, mae'r cysur nawr yn cael ei roi iddyn nhw fod i bywydau nhw yn yr union le. Fod nod a chyfeiriad, ond nerthoedd a phob peth sydd yn dod o'r bywyd yma nawr, yn saff, yn sicr, ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, ystyr gwaelodol y cuddio yma yw bod e allan o'r golwg. Hynny yw, dyw'r byd yn mynd i weld e. Mae allan o'r golwg, anweledig i'r byd yma. Ond mae un esboniwr, Herbert Carson, yn dweud hyn. Mae'n bywyd wedi ei cuddio yn ddwfn, yn irgelwch, bwriad ac arfaith Duw. Mae wedi guddio yn y fan yna, wedi guddio'n ddwfn, yn arfaith a bwriad Duw. Clywson ni'r wythnos diwetha, fi'n credu, am y trysorau celf. Trysorau celf a gafodd ei guddio amser y ryfel yn nyfnder chwarel y manod Blaenau Ffestiniog. Pwy yn y byd nath y penderfyniad yna? I ni mynd ar trysorau o Llundain, yr National Gallery o llefydd eraill, ac i ni'n lapio nhw i fyny. Mae yna vans yn cael mynd, ac i ni'n mynd i fynd i'r lle. Oedd bobl siwr yn gofyn, where? Manod? How do you say the next word? Blaenau Ffestiniog. Na le eithon nhw. Trysorau yn cael ei guddio mewn man diarffordd. Pam? Wel, mwyn i gwarchod nhw, mwyn i diogelu nhw. Mae'n ffydd a'n bywyd Cristnogol ni wedi ei guddio, wedi ei diogelu yn y nef, yn y nefoedd ei hunan. Mae sicrwydd ein hunaniaeth ni fel Cristnogion, identity, rhywbeth arall sydd mor bwysig heddi yn dweud. Mae'n identity ni. Pwy ydw i? Nid mewn ffactorau allanol, cymdeithasol, swydd, rywioldeb, dawn, diffyg dawn, ond bod yng Nghrist, dyna lle mae'n bywyd ni'n cael ei guddio, yn y berthynas yna, i ni'n saff, yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae uwchlaw popeth. Ac rwy am awgrymu hefyd yn y cyd-destun yma fod popeth sydd gyda ni uwchlaw y ddeiar yma yn yr arglwydd Iesu Grist, mae yna goblygiadau ymarferol i hynny. Nid rhyw athrawiaeth hyfryd, mae yn athrawiaeth hyfryd. Mae'n athrawiaeth rhyfeddol, bod y mywyd i wedi cuddio gyda Duw yng Nghrist. Ond mae'n newid popeth nawr, achos beth sy'n digwydd yn y drydydd bennod, mae Paul yn mynd ymlaen ac yn dweud, mae perspektif a potensial gwbl gwahanol gyda ni nawr mewn bywyd. Beth sydd yn rhoi sicrwydd i ni, a dwi ddim yn meddwl am sicrwydd fel reality, a hwnnw'n daimladol wrth gwrs, ond sicrwydd
yn yr un ffordd a chi'n defnyddio'r gair hyder. Be sydd yn rhoi hyder i chi? Fel Cristion, i fyw y bywyd Crisnogol. Wel, yr union bwynt yma. Bo chi'n byw eich bywyd o bersbectif y nef. A mae hynny'n newid popeth. Nid athrawiaeth, moel, digyswllt, ond mae'r ffaith bod ni'n cael yn dyrchafu gyda Christ yn newid popeth. Newid perspektif, newid potensial. Fel aelodau eglwys, mae Paul yn ysgrifennu at eglwys yng Nghalossia. Ac yn y benod yma, a'r penod sydd i ddod, a'r penodau sydd wedi bod, mae'n sôn am sut i ni'n amagweddu mewn eglwys, oherwydd bod y pethau yma yn wir amdano ni. Mae'n cyfarch gwir a gwragedd a plant. Rai sydd mewn lle gwaith, a rai ohono nhw yn y dydd yma yn gaethweision. Ond, oherwydd bod eu bywyd nhw wedi guddio yng Nghrist yn y goruwch leoedd, roedd yna ffordd gwahanol, ffordd hyderus i fyw, hyder yn Iesu Grist, yn eich cartre, yn eich eglwys, yn eich lle gwaith, ac yn y frwydr Crisnogol. A mae hynny'n dechrau, meddwl Paul, yn y meddwl. Mae'n biti dyw'r cyfieithiadau Cymraeg ddim yn tanlinellu hynny. Mae'n sôn rowch eich bryd. Ond y gair sy'n cael ei ddefnyddio yn y groi, mae'n well cyfieithu, set your minds, rowch eich meddwl. Mae'n effeithio eich bryd a'ch teimlad a phopeth arall eich elgais, ond meddyliwch nawr. A mae rhaid meddwl fel Cristion. Mae Paul yn dweud wrth y Corinthiad yn diwedd. Y mae meddwl Crist gennym. Neu mae'n ysgrifennu at yr Rufeiniaid, peidiwch â chydymffurfio ar byd hwn, ond byddech chi i gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl mwyn i chi wybod beth yw ewyllus, beth sy'n dda, derbiniol a pherffaith yn ei olwg ef. Chi'n asesu popeth nawr gyda'r meddwl yma, gyda'r un cwestiwn mewn ffordd. Rwy'n perthyn i Iesu Grist, mae mywyd i wedi guddio gyda'r Christ yn y nef, rwy'n eistedd gyda fe yn enefolion leoedd. Be sy'n plesio fe? Mae'n siŵr bod tîm yn chwarae a maen nhw eisiau plesio i gilydd i raddau, maen nhw eisiau plesio'r dorf, maen nhw siŵr o fod eisiau plesio'r capten hefyd. A beth mae Paul yn dweud wrth y Colosiaid yma, meddyliwch ar Effesied, beth sy'n plesio fe? Beth sy'n mynd i roi boddhad i'ch brenin ac i'ch arglwydd, Iesu Grist. A mae hynny'n mynd i helpu chi yn y frwydr. Brwydr le mae rhaid i chi ladd pechod, a dyna chi'n cael yn y benod yma. Rowch i farwolaeth, cil, lladdwch, pechod, temtasiwn pechod, atyniadau pechadurus, lladdwch nhw. Rowch nhw i farwolaeth. Yn wir, mae'n defnyddio darlun hyfryd iawn yn diwe. Rowch i ffwrdd, dadwisgo, tynnu ffwrdd. Dillad, meddai un cyfieithydd neu un esboniwr, dillad brwnt y bedd. Tynwch i ffwrdd dillad brwnt y bedd a gwisgwch a'ch dillad newydd chi. Oedd na amser, a falle bod yn wir heno, bod chi wedi mynd i'r wardrobe a gweud, fi'n mynd i wisgo'r peth gores da fi fynd i'r cwrdd. Cofio'r amser na? Chi'n gwisgo'r gorau i fynd i'r cwrdd. Oce, ath i di ben draw, wel, hunan gyfiawn yn y diwedd yn diwedd. Ond fel Cristion, gwisgwch y pethau gorau. A beth yw'r pethau gorau? Wel, mae yna restr ohonyn nhw yn y fan hyn, a mae'n werth darllen nhw. Dyma gwisgoedd y rai sydd yn byw yn y nefolion leoedd. Fel etholedigion Duw, sanctaidd annwyl, gwisgwch amdanoch, dynerwch calon, ewch i wardrop fel petai, a'r pethau oedd yn wir am Iesu Grist. Wel, gwisgwch, dynerwch calon, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addfwynder, ymynedd, goddefwch eich gilydd, maddeuwch eich gilydd, os bydd gan rhywun gwyn yn erbyn rhywun arall, fel y maddeuodd yr arglwydd i chwi. Tros yr haen i gyd, gwisgwch gariad sy'n rwymyn perffaithrwydd. A byddai di dangnefedd Crist, lywodraethu yn eich calon ac yn y blaen. Chi'n gweld, mae'n ei gwaniaeth. Os ych chi'n berson sydd yn eistedd gyda Crist yn efolion leoedd, wel, mae'n ei gwneud gwaniaeth mawr.
Mae cael safle a statws dyrchafedig yng Nghrist, sicrwydd bywyd newydd, yn amlygu mae yna ffordd newydd o ddiw. Ac yn olaf, o dan pwynt y sicrwydd yma, mae yna hefyd gobaith gyda ni. We're going places. We're going places. I ni mynd rhywle. I ni ddim yn bobl digyfeiriad. Beth mae Paul yn dweud yn y fan hyn. Pan amlygu'r Crist. Pan bydd Iesu Grist yn cael ei amlygu eto. A dyna diwedd y daith i ni gyd. Eich bywyd chwi. Pan bydd e'n cael ei amlygu, fe gewch chwythau eich amlygu gydag ef mewn gogoniant. Chi'n stopo chi'n meddwl, as hyn fod yn wir. Me'n mynd i gael ei amlygu mewn gogoniant, yr unig gogoniant sy'n perthyn i fi yw Iesu Grist. Wel ie, dyna'r pwynt. Gogoniant Crist fydd amdano chi. Nawr ych chi wedi cael eich cyfiawnhau, ych chi'n iawn gyda Duw trwy Iesu Grist. Mae e'n sancteiddio, mae'n puro, mae'n glanhau chi. Ond fydd y polish i gyd. Fydd y polish i gyd yn cael ei ddangos. Pan byddwch chi'n cael eich dyrchafu gydag ef mewn gogoniant. Bydd meddwl, ysbryd a chorff. Byddwch chi'n un ffurf a'i gorff gogoneddus ef. Mae Paul yn ysgrifennu at yr eglwys yng Corinth. Corinth o bob le. Le'r eglwys, wel, chi wedi darllen yr pethau sy'n cael ei ddweud am Messy Church. Wel, Messy Church oedd Corinth. Ond yr ydym ni, heb orchydd ar ein hwyneb, yn edrych fel mewn drych ar ogoniant yr arglwydd, yn cael yn trawsffurfio o ogoniant i ogoniant, yn wir lun ohono ef. Y gwaith, yr arglwydd, yr ysbryd yw hyn. Ydy'r gobeith yna gyda chi heno? Un dydd, fydd pob rychային, pob pechod, pob gwendid, pob peth sydd nawr yn eich tynnu chi lawr, byddwch chi'n cael eich dyrchafu gyda fe. Paul yn dweud wrth ambell i un yn y Testament Newydd, fel mae e'n gwisgo'r goron, fe gewch chi wisgo'r goron. Mynd ôl i'r Eisteddfod yma, mae un person sy'n cael ennill, un person sy'n cael gwisgo'r goron, ond mae pob Cristion yn mynd i cael gwisgo coron. Ond byddwch chi ddim yn cael cadw'r coron yna. Chi'n gwybod beth sy'n digwydd yn llyfr y datguddiad. Maen nhw'n bwrw corona. Maen nhw'n taflu'r goron wrth i draed e. Fe sy'n bia'r goron. Gadewch i ni weddio. Arglwydd ein Duw, mae mor anodd i ni yn y sefyllfa ni ynddo nawr, falle i amgyffred mawredd a gogoniant a ryfeddod yr hyn i ni wedi drafod heno. Ond o arglwydd, trwy'r gair a trwy'r ysbryd, gwna reality ysbrydol yn fwy real i ni nag erioed. Fel bod ni'n gweld ac yn amgyffred y pethau ryfeddol yma amdano ni, sydd yn wir amdano ni nawr, nid ar gyfrif unrhyw haeddiant personol, ond ar gyfrif haeddiant digonol. Y Crist croesoeliedig, atgyfodedig, dyrchafedig. Ac o arglwydd gad i ni ddweud heno gyda saint yr oesoedd, mae ar ei ben ef ac ar ei ben ef yn unig bo'r goron. Amen. Wel, mwyn atgoffa ni o'r gwirioneddau mawr yma, 7-1 yn llyfr yr emynau. Oedd na nifer o emynau gellid fod wedi dewis, ond oedd hon yn dod nôl bob tro. Fod yr arglwydd Iesu Grist i hunan wedi esgyn, fe esgynodd fy Iesu. Ond yn yr ail bennill, mae'r emynydd David Charles yn dweud, cawn ni esgyn. I ni mynd i gael esgyn o'r dyrys yn ialwch, i'r beraidd beradwys i fyw. Ac i ni'n cael golwg ar y wlad, bryniau Caersalem, Caergweled, ac fydd pob peth drwg, pob peth cas tu ôl i ni. Dyma'n gobaith ni, 7-1.
iddo ef sydd ar gallu ganddo i'r cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron a'i ogoniant, iddo ef, yr unig dduw ein gwaredwr trwy Iesu Grist ein harglwydd, y byddog ogoniant mawr hydu, gallu, awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen.